Fostering Unity in the Digital Age. Ɛn a ci Madiŋ, no, Digital Age. Here you go. Ɛn a cik lo̱c, ci mi̱th Madiŋ Awul cik lo̱c, a ca ni nɔ kɛ bikɛ ni bɛ mat, ku bi tiŋ, ɛŋu bik lo̱c, fostering mean encouraging, whatever it is, and then in the digital age. So, a ji̱ mat, a ca bi tiŋ, bikɛ ni bɛ luɛl a yer, bi tiŋ, ɛŋu bik lo̱c, bikɛ Madiŋ Awul bikɛ ya tuɛny. Da awal marra. Bi mi̱th Madiŋ Awul bikɛ ni jamat. Ku bi ba̱ny kɛn ben bik ben. Ku bi siasin kɛn ben bik ben. Ku bi businessmen kɛn ben bik ben. Awal marra ku bi kac dit kɛn ben bik ben. Bikɛ ni ja bɛ mat ku bi ja jam kɛ community mutwahida. Wale kɛ ben mɛn kɛ Junub ben a da̱a̱ kek ku Junub a puŋ. Kɛ bikɛ bɛ tet. Wal garib, a lek ben min kɛ lui focus mashakil social media. Wal ni kɛ juec lɛ bikɛ tet a wul a juec. Yani, fostering in unity. Unity a rat ɛ muhim. Ɛ tiŋ, ɛ kɛ wi̱c satin. Kɛ ji̱ mi ji̱n yɛn bikɛ lui unite kɛ di. Bikɛ rut gam kɛ di. And then in the digital age, of course, media, a ca wul ci lu affected. Wok ben wok die in the last year. Ti ci media, ti ci na wul ci na lu affected thin. So it is of course very important. Ɛn yɛn generation jadid bi lui taamul kɛ di. Kɛ gɛ kɛ gɛ media. So kak bi na cuk a tiŋ, ku jam a ki bɛ la, ti cin tin bi jam a thin. Jam a ci bɛ kuec la, ka ya ci bɛ jam wiel wiel, ku la ka jam waŋ waŋ, jam ci ni cuk ku ci ni num. Yɛn min wee a ja thiec, wee ca kä lui spend. Meeting kin jak ja jäl thin wala yɛn conference kin jak ja jäl thin ŋu min. Ɛŋu cak ŋuat. Awal haja ɛ ŋuet, ɛn ci wee gup a ŋuet. Kuɛ kä kɛ social media kɛ la kä jamic. Ku development zatu ku unity. Yɛ luelɛ fostering in unity, ku ja development a kä kɛ la jamic. A kä kɛ yili na pere ku ja wä du Madiŋ Awul a ci lat. Ku wee ki kaŋ rom asasan, da awal marra ba gɛ rom, yani this is awal marra bi Madiŋ Awul ben um ja mat fi Juba. Ku bi siasin kun ba ŋin ja rom a kek, ku bi businessmen kun ba ŋin ja rom a kek, gua ja cɔl nu ba gɛ jam ka wun yith wä tueŋ cuk a deal. Ka cit yi cɔk, ku ja ka cit ni yɛn Sudan a ci riak. Kɛ te wan ne mi̱th wiec a pɛy di̱t kɛ wat thi̱n, kä kɔk a la kɛ la cueer, kä kɔk a la wec a daap, kä kɔk a la gui̱i̱r. Furas kä ka iliw. Kɛ tiŋ. So what is the way forward? Ci min ci Hussein Abdel Bagi ci na lueel, ku ja ran cɔl Deŋ, cɔl ŋa diɛ. Deŋ Gadaŋ, cɔl ŋa diɛ, former chief of staff, Deŋ Wol. Okay? So, kä kɛ bikɛ jamic. Kɛ tiŋ. Mustakbal Madiŋ Awul ku ja mi̱th Madiŋ Awul fi social media, ku mi̱th Madiŋ Awul fi Awul, ku ja mi̱th Madiŋ Awul fi Juba. Kä kɛ bi na kɛ mafrud ba kɛ jamic. And unfortunately, a kɛ kɛ la jamic wä kä social media kɛ la kɛ jamic. So, cut the story short, kɛ ta̱a̱ ɛn dee gin, ɛ wi̱i̱ bɛ luel la, ɛ jam ran cɔl السمسار المعروف. الحرامي المعروف. الحرامي السمساري المعروف. Raan cɔl Ayin Duaŋ. Ɛ speech dɛ ɛmɛ bɛ dhuk nɔm. Okay. Ɛ speech Ayin Duaŋ ɛmɛ bɛ dhuk nɔm. So wee kac kaŋ tɛm. Te thin ɔ kin ba den tɛm kä piny ku ba yɛn ɛn ku bɛ piny. Ayin Duaŋ a ji̱ cɔɔl bi jam. A lɛ jam min, I think jam dee ca piŋ. A lɛ jam min, kɛ lɛ luel ku lɛ lɛ yɛn, lɛ yɛn a ji̱ yɛ video rac cɔl Single D. Ma got the reference between Simon D ku ja Single D. Lɛ yɛn a ji̱ jam Single D ku ja piŋ. Ku ja wär lin a break, ja bɛ yök. Gua yök ni raan cɔl Single D, ka kɛ lin a break kɛ dhuk kä nim. Ɛlɛ ka kɛ lin a break kɛ ka dhuk kä nim. Imagine. Ka yɛn ku bɛ luel wek baɛ. Ɛn ɛ ten ɛ Madiŋ Awil. Ɛn ɛ ten ɛ kɛ kac wel thin ka kɛn. Jam ɛ yɛ lo̱ wel wel, bi lo̱ wel wel, ala baden ka wɛt ka maar, bi cuk yök. Alɛ bi jam bi lo̱ ŋan ŋan, alɛ kä ci yök kɛn tet, cɛ yök cuk jam ku jam nɔmɔ jam cɛ yök. Wek ɛ riec wek Junub, wala jam ni jam wek a dil. Wek i̱ cok a dil. Ɛ riec wä Junub. Ala wek wä jam cok a dil. Kɛ wek wi̱i̱ bɛ lɛk wek, lakin ɛ 2026. Jam a ŋan ŋan, ku jam a wiel wiel, cal kɛ ka̱a̱c pan cɔl Madiŋ Awil, ci piny tem kɔ. Ɛ tiŋ. Wek ɛ riec wä Junub, wala wek i̱ cok a dil, dee kɛn dat kɛ kɛn muhim. Lɛnu jam nun kɛn. Ayi wek rut mastafidtu, sibu inu Junubin istafadu min kalam kun da wala la. Kɛ yan ki wi̱c bɛ lɛk al samsar al harami al maruf, raan cɔl a Yin Duaŋ. Bäny a Yin Duaŋ ɛn an cɔl Lina Parek. Rin ca yɛ ku cɔl. Yɛn an cɔl Lina Parek. Ku yɛn a tik. A jɛ luɛl Lina Parek lɛ yɛn kakä Lina Parek a dhuk kä nim. Bäny a Yin Duaŋ ɛn a jam a gual gual ca nhiar kakɛn. Jam a samsara. Jam cɛ mawzun. Jam cɛ munasak. Ɛn a jam manɛ kakɛn a Lina Parek. First of all, in la ku lɔ lu samsar, ku lɔ kɔc ku riet nyin bei. Ku lɛ yɛn raan cɔ Lina Parek lɛ ka kakɛ ka ci single D ka ci ka dhum ni. Bärɛ da kuak Madiŋ Awil. Yin, bärɛ da kuak Madiŋ Awil ku ci hagiga ci luel. First of all, yan in cɛ lu criticize a few years ago. Ku lu in criticize a few months ago. Ku lɛ raan cɔl a Yin Duaŋ ɛ mafrud bi yath mahkama ic. Leni a Yin Duaŋ ɛ tayarat kä ci kä luɔc a näk Junub Sudan. A Yin Duaŋ need to be hold accountable. Lɛ Junubin kä thok tayarat kä yic. A ca Yin Duaŋ ɛn lɛ bia yɛn ŋäny Junub thok lɛ kɛ dɛk wee Junub lɛ kɛ dɛk wee wic kek. A Yin Duaŋ ɛ bɛ lazim bɛ ɛ kanun nɔm. Ɛ kɛ cɛ lɛ ji̱n kɛ yin ya cɛ lɛ lɛ yɛn cuɛɛr kɛ cɔl cuɛɛr kɛn a cɛ kɛn ɛ tak kɛ kac gup a ci kac tɔc a ciɛ zet kɔ ciɛ lotion. Cuɛɛr a ŋic kek ɛ kek yiŋa. Cuaar ci dia Yin Duaŋ. Kac kɛ ci wec Junub ka ci kɛ kual. Wec nɔmɔ ɛn bi luɛl gal ka wi̱c bi kac a ŋa̱ny thok. Imagine. Ɛn kɛ juɔc la ben ben kan kɛ yi kat. Ku lɛ lɛ yɛn raan cɔal Simon D. Lɛ ka wel Lina Parek ka kɛ dhuk kɛ nim. Ku ci luɛl Lina Parek lɛ ka ca lat. Ku ci luɛl Lina Parek ka ca lu criticize. Kä yin in ca lu criticize kä yi community Awil, in lu criticize kä yi individual, in lu criticize kä yi muk ghurfa tijariya. Ku yan a ci raan a ca yɔɔk lɛ ku lɛ Lina Parek lɛ yɛn Awil wä ri ci dɛ nɛ kɛn ka cu ŋic kä yɔk cɔl Awil kɛ ban ni kɛ ka yɛ wä ci nim ba. Kɛ tiŋ lakin a ba wɛt ni yɛn ɛ wɛt ci kä kek tiŋ ɛn ɛ reason why kuc kä kek. Gual ka ca kä ja tiŋ mɛn. Kä yan kuc wel. A ca gɔy. Raan maruf cɔl Lual Daw kɔŋ jam ko̱l wan. Kɔŋ jam ko̱l wan ku luel yɛn Madiŋ Awil a kɛ cap kɛ wä muk a ni nhial. Madiŋ has fought for this country. A kɛ cap wä muk a ni nhial ku päl kɛ wel a timir. Ku bɛ nhom inu yɛn ɛ man a timir. A yɛ thok muɔ̱n jaŋ luel a dhiöth a bɔk ku ro̱l yeth kua ci man a ci ro̱l yeth already a kɛ man a timir. Kuec ni mɛ bath. Ku kɔŋ bɛ kuec jam. Kuec ni secretary. Ɛn secretary of UPA. Kuec ni muk external affairs Malong Awan. Kua ci wä pɛn a lat lɛ wä ka timir. Ku bɛ nhom in wi̱i̱ ɛn a timir, in man a timir ɛn in. Kua ci man ci dhieth ku ro̱l yeth. Kuɛ la ben nyin pal piny min kɛ jɛ jam. Ka dit Madiŋ Awil ben kɛ a gɔy. Jam ran ci di cɔl ŋa diɛ ambassador. Garaŋ Deŋ Aguer. Ba gay jam a tem tem. Jam cɛ mozun. Ka yan kui̱ bɛ lɛ weki before kan a dueŋ kui̱ bɛ kaŋ bɛ awal haja kui̱ bɛ lɛ gin lɛ yi ran cɔl a Yin Duaŋ. A Yin Duaŋ in cɛ la lu criticize for a very long time. Lɛnu first of all kuɛ cɛ hukuma Kiir Mayardit. Kɛ ka ci din ɛ ni nɛ Yin Duaŋ. Kɛ in ci kɔŋ lu fi ghurfa tijariya. Wala umrak tahlam bi haja ismu ghurfa tijariya khalis. Lakin ɛ wä ni pan ji̱ riak. Ɛn ɛ ci wä gap ben thi̱n kan cɛ ti. Leni yin duɔ̱ŋ kida awal haja di taal nashuf tarikak awal haja. A yin duɔ̱ŋ taal nashuf tarikak kui̱ bä Junub kedi. Awal haja na man te Khartoum. Yin a cama jalo yin businessman. Ɛ to know nin ɣɔc wɛ thi̱n kaŋ. Ɛ to know nin Madesha ku ja miris. Mith kun diaal kɛ cam wä mith Madiŋ Awil. Ɛ to know ji̱n dukan ka ŋa̱a̱c wä thi̱n. Dukan cä ŋa̱a̱c thok bin Madesha bin ɛn a kuɔm wä thi̱n. Dek dukan Madesha cä ka ŋa̱a̱c thok ɛn in. Saad Gishra cä dukan ŋa̱a̱c thi̱n. Suk Libya cä dukan ŋa̱a̱c thi̱n. Suk Ashabi cä dukan ŋa̱a̱c thi̱n. Suk Al Arabi, a yi suk Afrinji, ɛŋu cä ja kaŋ a wec thi̱n ɛ ni̱n. A cam bi ja ben a cɔɔl yin businessman, ɛ yin duaŋ. Miris bath, a kɛn kaŋ a wec. Madesha ji̱ loŋ ic, mith kun a diaal kɛ jam. A kɛn in ki kaŋ nu specialize thi̱n, kɔ kɛn kaŋ a wec zato. Ku juɔl a ben tin ku lele gal in a businessman. Awal haja ita kuta ragil samsar. Okay. Ɣɔc wec kotat. Ku kotat zat cɛ yin kɛ cak a wec hata. Yin i̱ samsar te fi nus beinak ku bei raan in muk kowt al asli in ki la nyaay tin hukuma. Kaŋ a yek a bɛy bei fi tansiq kä kɛ yieth kɛ Junub kä kɛ yieth kɛ wilayat. Ku bä ku yuk raan thi̱n ku ɣɔc kɛ wei ku juɔc jal ɛ ni̱n bä la wi̱c raan ɛ bä kä bɛ ɣɔc. Ku jɛ yuk duŋ thi̱n ɛ ka̱ŋ. Kɛn ɛ yi cɔl kɛ yi businessman ɛ kɛn. A jɛ yi cɔl kɛ yi businessman. Okay. Ita kuta ragil samsar. Kɛti a ji̱n di ji̱n Madesha ka ŋa̱c wei thi̱n, a ji̱n ji̱n miris ka ŋa̱c thi̱n, a ji̱n ji̱n kombo a wan kɛ isa kɛ kɛn ka ŋa̱c wei. A wa lɔ kɛ kä hukuma ku dɔm in cuɛ dun in maruf thi̱n. Kɛn kɛ ji̱ nhial fi tayara bita cargo. Bi jɔt bi dhiel Junub. Ku bä ku dɔm Kiir Mayardit ku luny in tawali ku yik in cɔl ŋut i̱ contracts. Ku luny in kä yi businessman. Harami daraja ula. Samsar daraja ula. Hayata kullu wesekh. Hayata kullu kɛ yi wahid samsari, wahid harami, wahid wala indak cɔl mabda fi siyasa, wala indak mabda aslan fi tijara. Okay. Kuɛlɛ in bä Junub mɛn kɛ bä ku yi ku dɔm Kiir Mayardit in ku bä nhom. Ita kuta shunu? Kɛn cɛ cuɛri muhtarif thin. Ɛ cuɛri muhtarif thin. Ku bar yin tawali kɛ yi kat bä ku lu yin. Bä ku lu yin. Kuɛnɛ kat wan kɛ din ku cɛn kä lɔ Faransa, ku lɔ Russia, ku lɔ Sudan, ku cɛn kä tayara la ku wac kek. Russia tayara cɛ kɛ la wac thin bi na tayara tim kɛ yor. Kɛ tin ku lɔ Faransa kä cin thok in jam. Wala lammi fi thok Arab, wala lammi fi ayi loga tani. Rajil samsar sakit. A cin thok in lammi thin. Lakin rial nyin math Madiŋ. Lɛ kɛ lueel kä cin cuɛr. Lɛ kä cin cuɛr. Rial nyin bas. Rial nyin i̱ math Madiŋ. Ikɛ gat a tayar kun wan. Ikɛ wit. Ɛ Junubin ka di kɛ jakä ja nɔk gɛnin. Rim te yi cin. A rim yan a kuen kɛ yi ɛn kua yin gan cɛ nin wakɔ. Yɛn kua yin gan cɛ nin wakɔ. Kwes. Ɛn ci ja bɛ cɔl mɔ dhil yin rajul amal u businessman ku ŋa̱di. Ku jɛn kä wee Junub kual kek. Kuɛlɛ yin wi̱i̱ bi lui hold accountable ma thin kɛn kat kɛ din ku lɔr ku jɛn kä mahkama la ku ŋany fi East Africa. La ku ŋany mahkama fi East Africa ku lel in ci Junub Sudan ka ca ŋany thok million of dollars la ka yik ka yin. Ku yin ba tayara cargo. Tayara cargo ɛn a bi yin Sudan bi bɛ Junub. Ɛ wee jɔk kɛ la yok to no wee wi̱i̱ kä Junub in kä yi ŋany thok. Kac kɛ cä kä nɔk zatu a ci raan le yom a lela a ci raan cä puk. Ku tayarat ku a cɛ tayarat degij mukayif, a cɛ tayarat degij oxygen, a cɛ tayarat degij parachute, a cɛ tayarat degij safety, a cɛ tayarat mafrud nu bi humans bi kä nyai. Keti. U kek a lɛ in kä thi̱n ba tayarat ba kä bɛ bi Junubin bi kä jak thi̱n. Ba kädi cɔl Junub ba jak cam. Bak Junub bak ja camic ku dak kɛ nyir riɛl zadu a lueel wek lɛ gal wek a thiec kɛ kɛ wä kat. Lɛ wek ka ŋany thok fi East Africa. Wek ku ja kɛ wan cɔl ŋa̱t yɛ Africa kɔŋ da̱a̱y. Ba Junub ja cam bɛ ja wun cin kä te wä ni̱i̱m kɛ yak kɛ lueel kɛ kɛ ci nhiali ca wele ka cul kɛ ba kɛ la miit bik la bɛr bikɛ lu extended fi China. Ku ja kɛ la ben te kɛn ku lele yɛn la linɛ pɛrɛ kɛ la ka ci kac lat. Yi te thin mɛn jɔɔk jam rat fi social media yi te thin. Ɛŋu ci ni lueel yɛn lɛ ba te kɛn in this event because linɛ pɛrɛ ka ca lu criticize. Kɛ yin, first of all, ɛ wä dee Kiir Mayardit ɛn muk ba̱a̱y. And second of all, ɛ wä dee nu kɛn ɛ pan cak camic. Lakin a ciɛ kia kɛ yin a yin duaŋ, you will never open your mouth. Kɛ ti kɛ yin in ciɛ thok gaŋ ŋam. Awal haja yin Madiŋ cä ja bɛ nhiar a kul. Kol wani lek kä mi̱th Madiŋ tujar lek kä nɔk fi Bor. Ɛŋu ci ni kɛ ca lueel thin? Wal garib inu kɛn ɛn a yu department ka kɛn kɛ yi ran ɣurfa tijariya. In ki jam thɔŋ wuur kɛn a kɛn ŋam. You didn't say anything. Ɛŋu kɛn ci ni jam? In kin jam wala aratta wala ca cak ŋic cuk dhar ɛŋu yindi. Cɛ mi̱th Madiŋ kɛ ci kɛ nɔk fi Bor. Kua tujar bardo. Ɛŋu kin in jam thin? No, in kin jam thin. Kɛ bi yin ma thin ɔ kɛn cɛ wɛrɛ a wil wala wɛrɛ yɛ haja wɛrɛ ŋi̱ jɛ ni nu yɛ ran cɔ Lina Parek yɛ bin fi social media. This is the reason why you came. Ku jɔ a lɛ ga Lina Parek ka ci Madiŋ Awil ci lat. Ja Madiŋ Awil lat kan. Okay. So kua lat ya kɛ because of people like you. Kɛ ti ba kä di jɔl ba jam a wun kɛ wä kat ba bɛ la China ba cul ba kɛ la mit bik la bɛr. A ca nɛn ɔ wee a ca kɛ cam a wun wee nin thok kɛ na kɛ yok kɛ wi̱i̱ kɛ bak lo̱o̱ kɛ dɛ ma fi. Kɛ wee dun bak la bik ci nhiali ca wee bak la lu extended bɛ bɛr. Kɛ wee Junub kä. Kä kɛ a wee Junub. Ka yɔn kɛ la ben ku lel yɛn la Lina Parek la ka ca lat. La Lina Parek kɛ Madiŋ Awil lat. Lina Parek kɛ Madiŋ Awil ɛ yi nom ini cɛ lu criticize. Kɛ tin kua yi muɔny Madiŋ fɛlɛn ku yin yar Madiŋ Awil. Ɛ kɛ mafrud ba jam ɛ kol wan mi̱th Madiŋ Awil kɛ ci thɔw fi Bor. Ɛ tini ran ɣurfa tijariya fɛlɛn. Ca bɛ jam thin. In ji̱ biɛt. Ku jɔl a bäni kat ma thin lɛ kat dɛ Lina Parek bin kɛ dɛ bɛ bɛr. Ma gul Madiŋ ji̱ ben lɛ bia yin jam ɛ nin. Dek cuɛr warin pan cɔl Madiŋ. Cɛ ŋäc yɛ wuɔr. Seriously? Wek ca gup riɔc. Okay. Ɛ yin kɛn so ɛn ku bɛ lɛk yi man ba ɛ. Ku bɛ lɛk yin ita ma tkhawifni. Wala li zayyak ikhawifni. Ita ma btkhawifni wala li zayyak ikhawifni. Khalis. Leno Junub cɛ pa rɛcɛ. Junub ɛ pa lu inadafu min ashkal zayyak. Junub ɛ pa lu inadafu min ashkal zayyak. Kɛ tiŋ a cɛ haramiya cit wee kɛ yi̱ kä makan fil mujtama, u bi kä bey kä kɛ tujar, ku bi kä kɛ bey kä rujal amal, ku bi kä bey kä kɛ nas. Kɛ tiŋ zol wala indu asl wala indu fasl. Ma de shakir ran ka ŋa̱c wee sakir ku le ban ku le gal kɛ rajul amal. Kɛ yani wi̱i̱ bɛ lɛ gi̱n lɛ yin. Don't ever try ba bɛ lu reference. Ti jiɛ min thin. Ti jiɛ min thin a path. Don't you ever try ba bɛ lu reference. Yin wa le wee Junub yi ci ne ŋu ca bɛ lu kek. Cu ca bɛ lɛ thin kuɛ nyal thin. In kuot rat ben baka kuot Masir. Kua marat kɛ jiɛr kɛ yi tin kek. Kua jam kɛ yin kɛ irir nyin bɛy. Seriously? Yin lɛ ba ya qudwat al mujtama ini. Yin lɛ ba ya leader ini. Yin lɛ ba kɛn community ba yok kä loy ku jam thin inin. Yin lɛ ba jam inin. Wala qudwa. In ci lɛ ba ya qudwa inin, qudwa al mujtama ku lɛ kɛ dɛ kɛ luel. Yin ci lɛ ba ya leader zatu ku lɛ kɛ dɛ kɛ luel, ita rajil harami, rajil samsar. Ku ba la thin kuɛ kä diɛ ɛn Lina Parek ɛ lu samsar thin. Ku luel lɛ gal a lɛ yen. Ka wi̱c ku buk nyuc bany mɛ ku buk nyuc ka ji̱ wɛ rap. Ku bä kɛn bä ka jam. Kä diɛ ɛn wi̱c bi lɛ lu samsar thin. Tariga bas yani inta fi mahkama wi Junub a ci lu garashu wa jiran wadu bɛ piny tani. Ka yin ja bɛ wi tariga jadida. Ashan inu ku bin dɛk, bin lu get into touch with people, ku ja kai wa rap bin ka jam ka kek. Ka wi̱c bɛ kä diɛ, e nɔ nya ke yen bin lu sam sartin. Iya. Ka kun ka luɔi kɛ pan cɔl Madiŋ Awil tɛn, lakin a lin a break seriously. Kɛ a nyuc te kɛn kɔ yin a yɛp every day. Because cin ka mit a yi guɔp. Kɛ tiŋ. A cin ka mit a yi guɔp halis. Kɛ yin a ban ku lɛ bɛ lui samsar in my case. Hukuma ɛ ja luel ɛ gal yɛn ka wee la mahkama yi. Yin a kɛn ɛ gam bä la mahkama yi fi Junub Sudan. Wee Junub cakɛ kual. Go̱o̱rɛ mahkama go̱o̱rɛ ŋa̱c fi East Africa. A kɛ yɛn ɛn bin ja bɛ luel wala jam. Kidɛŋ, kay wä rap ca mahkama bɛ gam nɛn fi Junub. Yin ŋic wä däk Junub däk i̱ mahkama. Tini ŋic yin ɛn wä däk Junub däk i̱ mahkama. Guri ci mahkama ŋa̱c fi East Africa. Liŋ kɔn Junub weu. Kua weu yik Junub kɛ yin. Ku jɔpɛ jam a thin ku lel a lɛ lin a pɛrɛk lɛ kɛ yethɛ. Hukuma ɛ Junub ca gam. Ca gam bɛ nin. Kɛ ɛn ku bɛ lɛ gin bɛ luel la jam a ŋan ŋan kalam a samsara. Cal ka̱a̱c dan kɛ yɛn thin ti tui. A cɛ kiya kene bas ɛ haja basit an aslak ashan tarif bas ni ŋɛc kwes yani. Okay, u lo hawalta ketir. Kɛ mi a nyuti kɛn kulu yom. Kɛ uyub ku kɛ tɛt kek. Kɛ tiŋ. Fa I think it's better ba cu bɛ lu reference dee kɛn kɔ kun tɛt kek, don't you ever try ba bɛ lu reference tani. Because yin bezat, ita rajil fasid, ita rajil harami, ita rajil walaysa qudwa lil mujtama. So yin, du thok bɛ ŋam tani ku lɛ kɛ dee kɛ tɛt. A dee ka ikun yi kuany cok ma diŋ tutui tɛn, ali ka fetish lek disciple hinak, lakin don't you try. Ba bɛ nyuc tani ku lɛ yɛn, kɛ dee kɛ lɔ lin a pɛrɛk lɔ lu reference. Lɛn ita rajil harami, rajil munafik, kwes, wa ita rajil fasid. Fasid lil mujtama, u fasid lil tijara, u fasid takun junubi. Ita fasid takun junubi, ashan ma jala ben ma ja bɛ jam lɛ in jam kak mujtama. Ɛ no cin ma dee cɛ kaŋ a iwei thin. Fa u bɛ lɛgin, don't you ever try. Ba bɛ lu reference tani. If you reference me, kɛ mi nyuc tin kɛ kudu a col tɛt anin kul yom. So, cual kɛn ka̱a̱c. Le ben ti na Ambassador Garang Deng Aguer. Ambassador Garang Deng Aguer ɛn kudu ca dee dic. Yin ɛ ambassador, ɛ samsar, ɛ community leader, ɛ abuna. Ɛn kudu ca dee dic bi sɔp ti kida. Ɛ supporter, ɛ fasad ijtimai, ɛ lo rat fi social media, lo mi kun Madiŋ Awil, ana ma bafham role age kan bi sɔp ti kida. Ana fashalta afham role duenin kɛ yi ran dit Madiŋ yani. Ana fashalta, malish. Okay. Role du بالضبط كده kan. اللي أنا بفهمه إنه yin in rana community leader Aweil East. Ku marat in lu imasil kɛ yi rana community Aweil ben. Kua jɛ lɛ gal yɛn lɛ fostering unity. Ku yin zadu inu fashal inu ba Aweil ba lu unite. Aweil a ci lu fashal ba Aweil ba lu unite. Ku yin zatu fi ba'd al ahyan ita bitsamsar, okay, be masalih Aweil zatu min ajli maslahatik inta barak. Keti. Tini jo yin ara an community leader coka dit, first of all, ɛŋu kin in Aweil West, ku Aweil Central, ku Aweil North, keti, ku ja yin kɛ ya Aweil East, ɛŋu kin in kɛnɛ them, inu bi ŋɛk bi dak bany de. Ba Aweil Central bi dak bany, Aweil North bi dak bany, ku ja yin Aweil West bi dak bany, ku yin kan kɛ ya Aweil East, kɛ yi bany den. Ku bad ma ci wä ja bany, ki ja bɛlɛ ben bɛ yɛ nin, kɛ yi bany, Aweil ben, fi diaspora ben, kɛ yin Aweil ben, representative Aweil ben. Ku ba ra ja jɔt, ba ja la jam kɛ Kiir Mayardit, kɛ yi bany Aweil ben. Ɛ ra ja jɔt kɛ di min kɛ yi ran a bany Aweil East. Ku ba ra bɛ lo̱ kɛ yi ran Aweil community. Kɛnɛ a ci dhal. Kɛnɛ a ci dhal inu ku ba Aweil ba lo̱ convince. Ku ba Aweil East, ku Aweil Central, ku Aweil South, ku Aweil ŋudiɛ, ba dɛk bany. Ku ba gɛn nyuc ba bany tok ba kuany wek gic. Bɛ a yɛn a bany Aweil ben. Ku yin in ji̱ la thi̱n bia kä ka lia̱a̱p kɛ kä luɔ̱c support. Kä kɛ social media kɛ ka yɛ kä luɔ̱c support. In ji̱ la luɔ̱c group dun ma yɛn. Yin a name bɛ shawal Rus ku ja shawal Janjara ku shawal ŋädiɛ. Yani every time a mi̱th Madiŋ Aweil tiŋ kɛ ilay name, in a la name ka arabia kɛ cuk thiaŋ. Kɛ tiŋ. Badal ma bi lui focus fi hajat muhim, kɛ i̱ ci lui focus fi hajat del ku jɔl el ka ka social media kɛ bä ka bä lui support. Kɛ ci raan cɔl kɛ daŋ lueel raan cɔl ŋa̱c Ateny Wek ci lueel kalamu sah. Kɛ ti kalamu sah. So kɛ yan an ci ga̱y because yin kua bun a cok a dil. Kɛ ko̱l wan in thok mi̱th Madiŋ Awil in thok kek fi Abiɛy. A cin kanitha du ɛ nin a kä ti̱ŋ kä dee wär kɛ gɛtkɛ. Kua cin salawat cɛ kɛ ti̱ŋ kä cɛ kɛ lo̱o̱c kanitha du ic. Ku yin zatu a kɛn a duel a wi̱c Kiir Mayardit. Ba jam kɛ kɛ yɛn a ca nun yan ba thiec ɛŋu kɛn mi̱th Awil wä target every year bi ka thok. Mi̱th Awil a cikɛ tok yieth tɛn, mi̱th Awil a cikɛ cu thar bɛy tɛn, mi̱th Awil a cikɛ nɔk tɛn, mi̱th Awil a la thok kä kɛ cuar tɛn, mi̱th Awil a kuany dap cok tɛn, man Awil a te fi dap a sariya tɛn, whatever they are in the world. Yin a kɛn bɛ lueel a gan a wi̱c bɛ rɔm kɛ Kiir Mayardit, a can bä la jam kɛ kɛ yɛrɛ kɛ ki̱th kɛn yi ben. Lakin a lɔk maslaha du tin. Kɛ jɛ ra lo̱ ɛ nin kɛ yi sponsor. Ɛ mi̱th Madiŋ Awil kädɛ fi social media. Ku jɔl lueel a gal ka ɛn kɛ wi̱c bä la rɔm kɛ Kiir Mayardit a bä warɛga dun ko̱r wan a bä gɔr a ci guɔp riɔc. Kuɛ yin to̱ŋ kɛn yin cam raan cɔl Bol Mel all these years kä Bol Mel kä kac kɛ yɛ bany. A jɛ Bol Mel jɔl a wi̱i̱ kä min kɛ cuer num thi̱n. Kɛ cuer num thi̱n. Fasad in lo̱ rat kɛn bi ni nda̱a̱y. A bɛl a yɛ kɛ la bɛy pan cɔl Awil. Kɛ ka bɛl bi kɛ la bɛy. Bikɛ comedy. Degij fasad ijtimai. A yɛ bɛ lo̱o̱y kɛ ida̱a̱y. A bɛl a yɛ ka yɛ lim mi kat ti bic. A bɛl a ci kɛ rac. A bɛl a yɛ ka yath kanisa du i̱ jɛ nim. Yom tok a cäŋ ca kaŋ luel thi̱n. Ku yin la ben ɛ nin supporting fasad ijtimai ɛ rot fi social media. Yin in ki meeting a gan kaŋ lo̱o̱ ko̱t tok fi kanisa dun. Ba mi̱th Madiŋ Awil ba ka cɔɔl bin, ba ka jam, ba ka wɛɛd bin. Acan bi kä lo̱o̱ kä fi social media kɛ kac la̱a̱t min ɣɛr sabab. Kua jam kɛ rɛc kac ku jakä ci muɔ̱ny ja̱ŋ kɛ kɛ piŋ. Ku jakä ci muɔ̱ny ja̱ŋ kä kuec bi kɛ ka tɛɛr openly. Kɛ ka ɛ mi̱th Awil kɛ lueel all these years. Kua kɛn kaŋ cɔl ko̱l tɔk. Mi̱th Madiŋ Awil a rɛɛ tin ka kɛ a communities lat min 2018. Ya guil ma wi̱n ki ku yiŋ a diɛ ku yiŋ a diɛ guɛn yom tok cin meeting ca kaŋ cɔl ka kac kɛt tin. You never call a meeting. Ku jɔl a bädä ma thin ku luel gal yɛn kɛ wä wi̱c bä rɔm Kiir Mayardit. Acan Awil ci lu target online. Awil mi nɛk kɛ yɛn kɛ cu thar bɛ everywhere. Ɛŋu kin yɛn luel Awil a ci lu target. A jɛ ja yuk kɛ dee maslaha du because ni yin you been trying to meet Kiir Mayardit ku baba jɛ thiɔk inyin. Kɛ jɔl a luel gal you wanna take this as an opportunity. Because wee ki you use each other problems as your own benefit. Bia yɛn rɛm wek wek bany Kiir Mayardit. Kɛ jɔl duŋ jɔl wek gan wi̱i̱ bɛ ja bɛ la rɔm Kiir Mayardit because Awil ci lu targeted. I̱ tädi ɛ nin. Nɔmɔ jɔk kɛ lin a parik ɛn jɔk ilat wä de Bol Mel. Ku jɛn ka raan jɔl a gɛl ma car lat ku lat wä ku bin bo ket i̱ tädi. Ɛ yani a kɔŋ lat. Mɛn jɔk kä wä lat a bo ka ket ci ri rɛthin. In die, you don't do anything. Kuɛlɛ wä jɔk thok bɛ ŋam min kɛ jɔk rɔ jɔt ku luelɛ gal yɛ nɛ kä wi̱c bɛ la rɔm kɛ Kiir Mayardit. Ɛŋu kuc wä wel kɛ ya? Ɛŋu kuc wä wel kɛ ya? Meeting kɛn yani kɛn luɔc kɛ yɛn. Kuɛ kɛn piɛth wä puɔth kɛ wi̱i̱ bɛ lɛk wek lɛ kɛ ci wä rac gup muɔ̱ny ja̱ŋ ni wä ben. Gada kɛn a ci wä rac gup muɔ̱ny ja̱ŋ ben a ci wä bɛ how piɔl wek i̱ thin. Pial i̱ dun a yɛ piŋ lakin a kini ti̱ŋ lakin mɛn a cuk ja piŋ wä cuk ti̱ŋ. A yi muɔ̱ny ja̱ŋ yɛ riɔ̱ɔ̱c wä ri nu yɛn wä de thok lec a ci muɔ̱ny ja̱ŋ mɛ riɔ̱ɔ̱c wek kɛn imɔɔr. Because wä kac kuc wel te ni ŋic wä wel cok a dil kɛ wä lɛ bakä thok wac kɛ luɛl ki lɛ kac a wi̱i̱ bi la rɔm. Lɛ kac a wi̱i̱ bi la rɔm bany wä rap. Ba gal a rɔm bany wä rap kɛ di. Min kac wä gbɛy kɛnɛ Bol Mel mi̱thkun. Min bi kek bɛy bi Bol Mel a cɔl kɛ yɛ bany. Ɛn bi kä Bol Mel. Kuäl ka juɔ̱ny ku kuɛ gɛ min lakin gɛ cin tede. Ɛn ɛ lo̱ny lu lo̱ny kɛ kɛ wä yethan bi wä lat ɛ ci ran ci ki kɛ lat. A len a yɛny lɛ kɛ wä bel ka jam. Kɛ ya lew ɛn lat ku cien kä pan yi cɔl kädɛŋ pan yi cɔl kädɛŋ a tony lat ɛ ji̱ ben. Cɛ ti cuɔy tin dɛ lat ɛ kɛ wä rap ɛn mi lat ɛ ji̱ ben yi te di. I̱ ci da̱a̱y. Ti juɔ̱c la Warap mi ni ŋa bi la nyuc kä yi̱. Jam kin bi dɛk a lin a yɛny wala bi dɛk a kɔk. Jam kin a lin a yɛny bi te thi̱n wala bi li̱w thi̱n. Ka ji̱ ti tuɔny bi te thi̱n wala bi li̱w thi̱n. Min jiök a yɛ thi̱n ku cien ka lin a yɛny lat. Wä cɛ li̱w thok ŋam path ku lɛ wee gilɛ lɛk raan cɔl Bol Mel. Ilɛ ŋa cie luel kɛ bäny. Guɔ ya ja̱ŋ bi nɛ lat bi geek. Wala Bol Mel ka nyɛɛ min. Kɛn jɛ lo̱k a problem yi lin a pɛrɛ yɛ thɛn. Bol Mel nyɛɛ nɛn. Bol Mel a nyɛɛ 13 shahar 11. Lin a pɛrɛ giɔ thok ŋam nɛn. Lin a pɛrɛ ŋam a thok yom 23 shahar 11. 10 yom bad ma cikɛ Bol Mel cie nyay. Ku min lät ka jɛn ben ite di. Min ci rɛ pan ci puɔl pan cɔl wee rap jaŋ ben ci lat ben a bi tuɔny a luel wä ci jam wee buk mi luet a buk a tit kubri nom ite di min tit ka kubri nom. Where were you? Where were you? Min wee luel wee tit ke kubri nom ici rɛ thin. Kɛ yɛn wä bɛ jal thiec yin ka yɛ wä rap bɛ kɛ luel käkɛ. Min bi wä bɛ ku cien kä raan cɔl Kiir Mayardit latkɛ. Ku cien kä nyɛn Kiir Mayardit latkɛ. Ku cien kä tiŋ Kiir Mayardit cuut kä thar bɛ yin tiŋ Kiir Mayardit. Ku cien kä tiŋ Kiir Mayardit jat kä ba yɛ wek kä ba ka luel ka wek wä jɔt Kiir Mayardit tiŋ Kiir Mayardit wä a jurɛ Kiir Mayardit. Diaarkun nyirkun Madiŋ Awil. Kɛ ka luel en kä ka cɛ raan cɔl a yɛn wä sil ka kɛ jurɛ Kiir Mayardit. A yi min yök kä yɛn kä ciɛ tik. A kɛ kä te thin. Video kin a rɛ thin. Mi lɛ wä thin wucin kä Kiir Mayardit lat kɛ jɔ yi Simon di ku yi ŋa diɛ yɛ kä diɛ bi Kiir Mayardit bi lat ma kɛ lo fi wä haja. Wä ci kä Bol Mel ciɛ nyuɔc. Ku gäp lɛ Kiir Bol Mel nyuɔc. A kɛ a la thin wucin kɛ Bol Mel kɛ nɛ banya bi ya tell you of social media bi ka lo kɛ Bol Mel is gonna be a president whether you guys want it or not. Mɛ rin di̱i̱t Madiŋ Awil tɛn fi Clubhouse. A bi gal wä Bol Mel is going to be the president whether you guys want it or not. Wä te di. Kuɛlɛ luɛl a jama ka jɛn te dɛ. Kac kɔk a räthin yir a wani ga kɛ ki a räthin min zaman gua ki ka lɛ ka wi̱c bɛny yɛ kɛnɛ Bol Mel ni ben kä wi̱c bɛny. Kuɛlɛ kɛ tɛt kɛnɛ bi wä bɛ ba guŋ bɛ ba bɛn la ben bɛ ra wa ki bic. Ba ki di jɔl muɔny jaŋ ba lat ba gek ki ci ran jaŋ puɔl. Ɛ yɛ lin a pɛrɛ ki kɛn. Min jɔ wek a thiŋ ku jiɛn kä nyɛn Kiir Mayardit lat gɛ ba ka juɔth kɔ bɛ kuɛ thiŋ kek dɔŋ. Min wek a li wek wala jam ka iwɛ rap Kiir Mayardit bi te thi̱n jam kɛn iwɛ bi liw thi̱n. Kiir Mayardit bi te jam kɛn iwɛ la bi liw thi̱n. Kiir Mayardit ran ci wä nyɛn de lat ku juɔth kä thok kɔ bɛ ba juɔth kɔ bɛ AI. Bia thi̱n kɛ dɔŋ. Ku cɛn kä mi̱th kɛ tɛk kɛ piny ku cɛn kä yɛn zatu bɛy kɛ bɛy ku cɛn kä tiŋdɛ bɛy kɛ bɛy kɛ a guey zatu video rɛthin. Ɛn a yɛn wasil zatu bɛy kɛ bɛy kɛ a guey ku cɛn kä nyɛn dɛ cuɔth kɛ bɛy kuɛ kɛ thi̱n kɛ dɔŋ yɛ kɔ. Kuɛ Kiir Mayardit zatu ɛ lat kɛ. So jam kɛn ku la kɛ lo̱o̱ kac kɛ bik rɛ thi̱n wala bik liw thi̱n. Kiir Mayardit bi te thi̱n wala bi liw thi̱n kɛ ran di̱t wä rap. Ran cɔl ɛ leda yac bi te thi̱n wala bi liw thi̱n. Kac kɔk wä rap kɔk te thi̱n a puu kɔk te thi̱n bik te thi̱n ku ji̱ la kä thi̱n ku jiɛn kä pol naŋ lat kɛ bak ruac. A bak ran ɛ nin bak a la yök ku la kɛ bɛc ku luɛl kɛ yɛn. Bak lat a ji̱ ŋi̱ cak pol te thi̱n. Ka di̱t wä rap bok kɛ bak ya ba la yam wek. Ku lak kä thi̱n cä kɛ pan cɔl Tuic lat kɛ yɛ ben ci raan ca puɔth thi̱n Tuic. Ku lak kä thi̱n zatu kat kɛ kɛ bak Tuic bak kɛt zatu. Tuic zatu bak kɛt a ci kɛ cak puɔl kɛ cak puɔl pan cɔl wä rap kɛ dɛ ba fi. Ŋa bi ja ba la yam kä wee kɛ cok wee kɛ cok di lɛ samsara in jam wä ruth wala jam kɛ yith. Samsara. Ɛn jam wä ruth wala jam kɛ yith. Ŋa bi jal jam kä wee. Kiir Mayardit bi te thi̱n jam kä ni. Ku single di ɛn kiɛ ŋuɔ̱t jam gut cɛ min. A ki biɛt. Ku wee ki min wee jɛ ba jal wee bel a Lake State. Ala gal Kenya Lake State ɛn ci Bol Mel cop. Ka yɛ ka ci wä lat. Bi lat bi kac nin kä lat ku ben kac pa̱a̱c kä lat ku ben kac la ben kac Canada pa̱a̱c kä lat. La kɛ yɛn ci Bol Mel cop. Wala ka beri ma thin kä kac kɔk la ben bey. Ɛn ki min kä kun video kun a kɛ lo̱c save a cɛr ka ilek save taban a cɛ ka ya. A yek den lo̱c gä kɔk, they don't have time. Kɛ video kun min a yan kɛ lo̱c download a cɛr inu cunu ala tɔŋ le ruk wä det. Kɛ ka ilek save a bi cin zaman bi kɛ ka jam. Ka bä kɛ ka bɛ bä kä thuec ku rɛ tin jɔk rɛ tin ki. Because wek, you guys are so good, ba ka lat, kuɛ ni bath kä cak lo̱c. A yɛ kudun, kɛ ni ak muk cok, ku jak kä cak lo̱c ral cak muk cok. Kɛ ti. Wek ben la ma thin ɔr ku kɛn gɔth kɛ kɛn thar kɛ kä Junubin. E wa ci kä Bol Mel ci lu criticize. Ɛn kɛ thar kɛ, kuɛ ŋu thar single di a gut cɛ mɛn. Kuɛ nɛ kɛ bi a lat pan cɔl a wil ka kɛn. Ma thin mɛn wek ben la ku ban man tiŋ dɛ de Lagos State a ban kɛ la mat, a ban kɛ lat. Ku muɔc ro lu yɛn a ban kɛ bɛy thin. Ku ŋa̱t di a ban kɛ bɛy thin, a ban kɛ ruth. Len kä kun kin a yak ruth. A ben kɛ ruth min. Ati. Kuɛ the same thing ku luan jaŋ man wa ji̱ kä Bol Mel ciɛ lu criticize jaŋ man. Ku wee ki min wee ben piny tem kɔw, wee ben a cuɔl a ben kɛ lu criticize. Yan a yak niar ba wee ka lu criticize, a lu wee criticize kɛ wee lɛt kac. Wee yi kac mahkama yi. Ku wee cɔl meeting, ku wee loy manasaba, acan nu yen ba kä jam, e wee kac wee kui̱ wel wee yindi. Ku wee ki min wee ben tim piny a ben kä tem gomin. Nyan a gara yak jo lɛt wee gen wala yen nyan yurul bi piny bak. Ku lɛ wee ci thiec. Jam kin. Yir ni tuany bi te thin. Moderators ci bi te thin. E yi ŋa kɛ bia mediators e jam kin yi. Rin tuany bi te jam kin yi nɛn. Ina lɛ wee kac mi diŋ a wee ti kuc wee wel thin. Ti kuc wee wel thin. Ran assessment a cɛ luy rat. Yin, you need to assess yourself. Ba damage ca loy ba kaŋ luy assess ku ba piny ja tim kɔ. Kɛti. Kɛn cak loy. Assessment a yɛ kaŋ loy ba ra luy assess to see your own damage before you go and say gal yin kala kai kɔ la ka loy. Jam gini men ku jak loy ka loy ke ba ja ben nɛn ke ka kun ma tuɔŋ. Cɛn ka 50s. 50 video, part 50. Ba ka ja bɛ ba ka ta wä nyin. Mini kuany ka Bol Mel path. Ku jɛn ka diɛt yɛn ji̱ wä ket. Ba ka ja bɛ ku ja ka ta wä nyin ka ba luel di. Abuse in cak lui wok. Abuse in lui pala tui ku lui bɛ kɔk. Bika ja bɛ min ni jam kɛn jak lui wä dɛ ka lui buk ja la ten fi Freedom Hall buk presentation buk ja lui bak ting. Ka wä jam wek. Video kɛ ci raan cɔl Single D kɛ ci kɛ luny ɛn Kiir Mayardit. Bika ja kaŋ luny rut pal kɛ ci lin a pare kɛ ci lin a pare kɛ lueel pal kɛ. Kuɛ ka ci Single D kɛ ci kɛ lueel rat thoŋ de. Kɛ ci kɛ lueel kɛ ja kɛ ci mith ma diŋ a wul kɔ kɛ tekin kɛ ci kɛ lueel. Bika ja luny ba kɛ piŋ rut wek wa pɛc. Kɛ wä ci gup riɔc ku jat kɛ rut ku jal kɛ. Wek rut wek riɔc gup ku jat kɛ rut ku jal kɛ. Lakin wä ci wek gup riɔc. Kä ji̱ kɛ lek a yɛn a wä sil. Tiŋni cɔl a buŋni kol wan ba bey. Ku video kɛn bi luɔ̱ɔ̱c bak piŋ bi a yɛn a wä sil bi piŋ. Ku piaŋ kɛ ɣöl yi tɛn kɛ wek muac te thi̱n wek bi rɔ jɔt ku jal kɛ. Wek bi rɔ jɔt ku jal kɛ. Kä ca kɛ lueel wek thoŋdun. Kä ca kɛ lueel. Ca ben jam kä cu kɛ lueel lakin wek kä ca kɛ lueel hukuma guɔp. Kä bak a lueel köl wä lɛ yɛn wä ba ben hukuma ic kɛ tiŋ ku wä bi kat ku yɛn wä ci ben te hukuma kɛn ic ku hukuma kɛn a päl ku bi lɔ wi̱i̱k ti li̱w a wul thi̱n hukuma ki lɔ wi̱i̱k. Ku wä zaat wä bi jal ku yɛn ŋa̱t yɛn nit wä bi la yɛn di. Hukuma ki la tueŋ ku dɔŋ thaar kä wä li̱w thi̱n. Ana wä ca ja yio̱k wun tɔŋ i̱ thiak. Wee lu kek isolated right now. Wee cɛ thaar gut a tuɔl wun wa pɛc. Now you guys are the stage wee lu wek isolated. Wee jakɛ lu isolated min. Ɛn jɔ wek pa̱a̱c. Masala kun a riak. Ka wek bak ruth ja cok. It's too late. Lɛnu raan cɔl Kiir Mayardit cɛ raan num bath. A cɛ raan num bath. Lɛnu Kiir Mayardit a jɛ wä Kiir thaar miök weŋ ku cak yök. Miɛt a miök weŋ a kak bil bak yal a yök ti nɔ ku raan ci num weŋ. A wek a the same people ku ruat ma kɛm ben bi ku lɛ liak lɛ ka jɛ wä rap lɛ gin kɛ num Denka sakit. Ku ci gɔr num ɛn a ka tajir. Tene Muɔnyjäŋ ci gɔr num Muɔnyjäŋ dɛ lat weŋ a kɛ gam bi kɛ ma diŋ a dok ɛn a piŋ thin. Kɛ yɛn nɔm weŋ bi ja nyuth wek tin luc thin. Kiir Mayardit ka den nɔm weŋ kuɛ nɔm ci thadic luel ran cɔl Makɛr Maguɔr lɛ kɛ nɔm ci thadic. Lɛ ka iwä rap ka tak ci min ɣɔk kɔ ci gɔr nɔm. Kɛ kini weŋ ɛn cɔl in a gɔr nɔm. Kɛ yɛn a bi weŋ a bi ja nyuth wek nɔm ci thadic nɔm weŋ. A bi ja nyuth wek tin luc thin. Kɛ wek min wä ci ka ja lu isolated. Bi kɛ tɔŋ a thaar ka wä liw thin ku tɔŋ a ki kɔc. Tɔŋ a ki kɔc. Junub is moving forward without you. Junub is moving forward without you. Ku ɛn a bi wek Junub zatu, ɛn a bi wek cuɛri Junub a bi kɛ tek ic wek. So kɛ ɛn a wi̱i̱ bɛ lɛ wek. Kini lo̱o̱ wek kɛ jam nun. Kini lo̱o̱ wek kɛ jam nun ɛn a kɛ dedic. Exactly. Kɛ luɔ̱c kɛ yɛn. But whatever luɔ̱c kɛ yɛn, a wi̱i̱ bɛ lɛ wek la wee cɛ thaar gut, kä dɛŋ a tuɔl dun wa pɛc. Nyɛn ama, a lɛ kɛ la, please go and focus on your essay. Essay dun a wä lo̱c thin kɛ lɛ in bɛ rɛ lo̱c focus thin. Duk la bɛn tin cɛ thok thiaŋ a lip, kɛn cɛ kɛ wi̱c in. So kɛ wek, a lɛ kɛ la. Wek ŋiɛc kɛ lɛ, wek ma thin kɛ lɛ. Hukuma jɛ la kɛ lu wek isolated. Hukuma a jɛ la ka lu wek isolated. Ku wek cɛ thaar gut a tuɔl wun wa pɛc. Because ka ca kɛ tɛɛt social media ten, a cɛ kɛ kɔŋ diŋ, a ci kɛ kɔŋ lak. A ci diŋ, a ci kɛ lak. A ca lueel ɛ wek ji̱l maskara di wa kä jal. A ca lueel wek ci la tɔŋ, kɛ tɔŋ kan la tueŋ without you. A ca lueel ɛ ŋut di̱n dit. Kɛ Junub kan is moving forward without you. Wek jɛ nyin ba ŋɔŋ mɛ thin mɛ diŋ a ji̱ lat. Ku mɛ kuna wek mɛn wek ru lat wa pɛc dek na kɛ par rot. A kɛ Junub ci wä lat dee mushkila. A kɛ lin a pare ku ja kuany wol na wek ka kɛ lat rot. A wä rot piŋ wek a lat wek kä ŋu yindi. Te lat kä wek kä ŋu yindi. Yɛn mɛn lat a wek kä kɛ cok mɛn. A wal mara ba ja nyuc fi Juba. Ca kaŋ nyuc. Siasin kun ji̱ rak kat kä cok a kol ku wä kɔ kua ca kek yok. A kat wek kua thian wek. Min jɔ lin a bärɛ cien jam cien jɔ wek la ba hol a jiɛr ca kaŋ rer ca rum kaŋ kädaŋ ca hotel kaŋ jiɛr ba rɔm thin. A wal mara ba gia rɔm. A la kɛ rɔm min kɛ kɛn social media lɔn ci wä lat lin a bärɛ kɛ na kɛ wɛl tueny. Kɛn wä cok ɛn ɛn ya ma rɔsin kɛ wä cok. Canada te kɛn kol wan. Bak la jal ti dun lɛ wä jal thin lɛ ba bɛ jam development. Yɛn kɛn wä cok cɛ yɛn mɛn cɔl nyɛn ma diŋ a wi̱c ba bɛ kol wan ku lɛ lɛ ruac ka juak. Lɛ sɛ ruac ka juak. Ti di thɛɛr ca lɛ wek lɛ juak ruac kä wek kɔ cakɛ piŋ ba lɛ lɛ yɛn a jama. Ka ya ja taban nyin nyir ma diŋ a wi̱c. A jɛ ma gul. Cɛn ci wek jam kol wan ɛn ci wek movement jɔɔk lɛ wek thiak kɛ bo̱o̱k bä kɛ juak. Guak lɛ thi̱n kol wan kuɛ nyay lat kɛ bak lat lɛ kɛ ci thok lɛ kɛ ci kɛ wum cet bakana. Kuɛ ŋu ci jak woc. Cɛ yan to̱ŋ kɛn ɛn ci tik a ben bɛ kol wan ku lɛ yɛn wek. Wek nyir ma diŋ kɛ wi̱c kɛ bak jak kɔc ba cu kat ro̱o̱r len ma thin mɛn. A yɛn an luel an ci la kuany yɛn ma diŋ a wi̱c. Were kɛ luel kɛ jɛn kɛn kol wan cɛn luel kɛ ɛ jama wek nyir ma diŋ a wi̱l a wi̱c kɛ bak a cɛ kuat nya path ni thiak luny. A can bi thiak luny, you have to have the attitude, you have to have behaviors. Wek mɛn kɛ ci wek a thiak bɛ rakhis ɛn kɛ ci wek ɛn ci kɛ value dun ɛn ci ŋic. Ti kɛ kanɛ ben dhia wan thil ɛ kal ka wi̱c 1% bi kɛ ca hiɛ kɛ wɛ rin nyir ma diŋ a wi̱l a nim dhɔŋ wek. Tini wä thiak value mɛn. Good people will have worked hard. Bi wä bɛ nhial amath. Kɛ ti. Baden a wal hɛ ki wi̱i̱ ba ŋic ki. Kuɛnɛ ki ca luel kol wan nɛn ki ca ja bɛ ti̱ŋ min ka wi̱i̱ ba ja bɛ jam ɛ can ca wi̱i̱ ba luel kɛ lin a pɛrɛ kɛn cɛ luel. Ka wi̱i̱ ba wek, wi̱i̱ ba rɔ lo̱ ka wek ji̱ rɔ bɛ nhial yen. Kuɛn a lek a wek. Wä ca cok. Kɛ ti̱ŋ a yi̱ nyɛn thi̱n mi cɔk wek bɛ la̱t jak la̱t ka̱n. Ubaden a wal haje kin cɔl nyan ma diŋ a wulɛ yɛ kuany ka cie thiaak, a cie wɛt ni kueny kueny ni sahil, ɛ wɛt ni ma diŋ a wulɛ ca da bɛ bɛy. Ba nyan ma diŋ ba jɔt. Ka ka ya thar bia sirir kɛ la ka jɔt. Yani ba nyan ma diŋ ba jɔt. Ku piŋ li nyan ma diŋ a jɔ jɔt. Pan a wun cie jal thin. Ene pan ka ben ka kat rub, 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 bia sirir ben ka jɔt ka bay ku lɛ kɛ culture. Kɛ ti. A wä lɛ muɔnyjäŋ lɛ yio̱k go̱o̱r yio̱k ni jiöt jiöt is not the best way. Because ri ra thok. Go̱nyɛ ni Madiŋ cɛ bɛ jɔt. Lɛn ɛ jiöt jiöt ɛ kä nyɛ jɔt thi̱n a cɛ ja jɔt. Kɛ kac a bi ja ben nyuc. Ku jɛ ruac jɛ kueen. Gɔ Madiŋ go̱o̱lɛ kä ci wi̱c kueen ruac kä wi̱c Junub ya thirir kɛ kɛ la jɔt bɛy. Cɛ ti̱ŋ. See? Ëë kɛ ci kɛ nyɛn Madiŋ ci kɛ nɛ bɛ jɔt ëë kɛ nɛ kɛ kuany ka kɛn. A ca kuec tëëd ko̱l wa nan tik bin kä ja̱. Cɛ ti̱ŋ. Kɛ yɛn a wä la ti̱ŋ ɛn ɣöö yɛn thirir a i̱ thok. Go̱nyɛ nɛ Madiŋ in rer wek yɛn a la ca rɔ piŋ lɛ kɛ jɔt kudu thok ku jalɛ. A kiɛ ji̱n kɛ lɛ ka la kuany. Kɛ kɛ kuany ɛ cɛ kueen. Kɛ dee kueen ɛ kɛ ca jɔt. A cɛn ku bi wulin. Bi thok ja ya̱th pan i̱ nya ku luel yɛn i̱ nya kä tek kɛ yɛn. Lakin a yɛ nyɛn ɛn i̱ yuk kä ca thuk kä tok. Kuɛ nyɛn ɛn i̱ yuk kä ca bay kɔw kä tok. Kɛ yɛ kudu kua kuany ku rɛɛri. A ben ku piɔth a riaak wä det kɛ nya̱ŋ thi̱n. Cɛ ti̱ŋ. Ɛn kɛ wan cɛ lɛ wek lɛ wek. Ɛ kɛ cɔl thiek kä muhim. Ɛ wä ben ja bɛ kalɛ pɛ dit in cɛ yic. Lakin ɛ lazim bia bɛ tariga magul. Cɛ ti̱ŋ. Asa mi ni wä ruɔr kun wä tet dhar mɔny Madiŋ la ba yuk kä tet dik thar. Kuɛ tiŋ ci thiak luny kä ci kɔŋ tet thar khalis. Cɛ ti̱ŋ. Ci min nyan kuɔl wan jakä tet guɔp. Cɛ ti̱ŋ. Ɛn kä ca luɛl ɛn kä ca ja pik min kɛ yak lɛ kɛ jakä lɔk cɔk piny. Kä ca ja bɛ jam min kulɛ la ɛn ruac jɔt nhial pɛn cɔl Madiŋ. Cɛ ti̱ŋ. Ɛ value. Ɛn ki kä wä cok. Ɛ yan to̱ŋ kini min ɛn cɔl ki di̱i̱t cɔl siasin Madiŋ ku jaŋ ŋut di̱t nit kɛ la nyuc hol lic. A ca bi ka yɛ jam. Ɛ lɛ kɛ dek dee cɔl ŋut diɛ. Ɛ lɛ kɛ dek dee cɔl fostering unity. Ɛ lɛ kɛ la looi. Kiɛ lin a break lɛ kɛ dek a lɛɛt ci lin a break kɛ wä lat ka la kɛ cok ku la yin a duaŋ lɛ ben ku kɛ nyin bey lɛ kɛ ci lin a break lɛ kɛ ci Madiŋ a wä lat. Ciɛ ka ca lɛk wek ka wi̱c bɛ ka ja cok ma thin ca lɛk wek lɛ wek dhi̱ŋ rakis. Ɛ ka nya kuany path ɛn kɛ ci nyir Madiŋ a wä cin kɛ cin value. Wek juak ruac cin ki cak ca cin ka kɛ jam ci min. Wa bɛ lɛ wek lɛ kuɔc wel is a problem. Ɛ ti̱ŋ ku ja wɛrɛ kɛ cɔl ket kɛ yɛn lɛ wok we are united. Ku unity ɛ cɛ ti̱ŋ. Ɛn ki ci ja bɛ lɛ luel mɛ ka ya ram for unity. A jɛ lɛ lɛ wek ɛ nɛn nɛn ci wek hol kaŋ jiɛric fi Juba bak rom thin kul tɛ bak nim jam. Ɛn ki hol ci jiɛric mɛ ka ya rom. A jɛ lɛ lɛ wek diaar kun kɔ kɛ ril ɛ ŋuc ci tiŋ toŋ jɛ tiŋ ca kaŋ kuany bia leader. Aliu ɛ ki lil ɛ wä col a wul yen. Ŋokɛ diaal wä ki a jɛ kɛ lɛ kuany kek min a bi kek min. Yan a dee kɛ lɛ bi zima cɛ mafrut ba ka luc timsal. Cɛ mafrut ba ka luc timsal. Wek ɛ mafrut ba ka man cɛ mafrut ba ka luc timsal. Kɛ yen ku bɛ lɛ wek lɛ jam nun ko luan kɛn a ci wä piɔl lɛ jɛ pay. Kɛn ko luan ɛ loy. Yɛ jam ci wä piɔl lɛ. Teni lo̱c wek in kädɛ kä bi cɔk piny pan cɔl Madiŋ. Kä cieŋ kä ci cɔk piny at all. Jam ɛ ko̱l wanɛ lo̱c fi Century kädɛŋ hotel. Okay. Ɛ jam rac ɛ pɛy. Ɛ jam ci wä piɔl i̱. Ɛ jam kac kä thek wek a ci wä dhɔl. Jam ɛ ko̱l wanɛ luel fostering unity in the digital age. Ɛ jam ci wä piɔl i̱ pɛy because kä ba kɛ ka tet a ca kä nyaŋ wec. Ɛ tiŋ kuɛ kä kɔk kɛ la kä tet. Kɛ yɛn kä diɛn wi̱c ba lɛ wek lä. Lina parek. Ɛ mafru ba luɔc timsal. Lɛn ɛ tiŋ ci wä lu hararu. Ɛ tiŋ ci wä puɔl ba kä juec kä ca kä tiŋ ba kä tiŋ. Kä tiŋ. Ɛ tiŋ ci maraya ta wä nyin ba ru tiŋ. All right. Lina parek ma thin ɛn a lak fi TikTok ben kä jam kä rac kun wana kä tet kä hot. Kä luɛl kɛ jama la biɛt kɛ kä kac bɛ lat ba den. Ku wä dum wä thok piny ku lak kɛ tueŋ ci mɛn kuel wan ma kuɛ ya tiŋ kä ya kɛ dum thok piny kɛ tiŋ. So lina parek a ci wä ciok. Kɛ tiŋ kɛ rac ɣɔn kɛ rac muɔ̱n ja̱ŋ kɛ kɛ jam i̱ fi TikTok a ci kɔc. Kɛ tiŋ wä ja bɛ la min a bak a luy man a sabat fi Juba ku ben kä mashakil kun ba kä jam i̱ ci mɛn kɛ bail kɔk a ya yök nu kɛn ben kɛ path. Kɛ tiŋ kuɛ kɛ ci lina parek kɛ cɛ kɛ cɛn wä lu challenge. Okay. Wek diaar ma diŋ a wil ma thin. Kä kun wala kɛ lo̱ wee col mɛn bɛ Facebook ic ba ru lat wa pɛc. Ɛn ki mɛn a tiŋ mɛn rip rip ku ja gum gum ku ja yɛn kuɔc wel wan kɛn. Ala kä lu reduce a math. Okay. Lina parek ma thin a ci bany kun a ci kä lu challenge to the point ɛn kan ɛn ci meeting cɛ ra lo̱ bak nyuc bak kä kun kä wi̱i̱ bak kä jam ic bak kä jam ic. And unfortunately you guys not use it wisely. Wä ji̱ la la kuɛ kä wun cɛ muhim kɛ lɛ wä kä lui focus thin. Even though ran cɔl Hussein Abdul Bagi ku ja ran cɔl Deng Wul a ci jam kɔ ci wä them inu ba lui focus, lakin wä kila lui focus. Cɛ tiŋ. Lakin a cɛ mushkila. This is the beginning. Cɛ tiŋ. Wä jala wä lui sakaf. Jam ran a kuɔl wan ruan kädäŋ kuany ci kuɔ jam. Cɛ tiŋ. Kä kä tëër kɛ ka cɛ wel. So wee jala wä lui practice tini kä jiɛm thin, wee jala wä lui practice tini kä nazam luɔc thin, wee jala wä lui practice tini community kä kɛ luɔc thin. Wee jala wä ba. There is no problem. Cɛ tiŋ. Lenu raan a wun rɛɛr kɛ fak ki kuɛ mushaddad. Cɛ tiŋ kä juɛ pa dit a yɛ dhal. So there's no problem. Wee jala wä piɔc. A kä cɛ yic ɛ wä bi wä la nyuc rɛ dalina pari gɛn cɛ yic. Kä cɛ yic ɛ wä bi wä gɛn a lui reference ɛn kä cɛ yic. Kä cɛ yic ɛ wä bi wä gɛn a lui ɛ lina pari gɛn sabab. Okay, sabab a wek a sabab kɔ wi̱i̱ kɛ ba mashakil kun cɔk piny kɛ kɛ cɔk kɛ piny wa pɛc. Cɛ ti cɔk kɛ piny wa pɛc ɛn kɛ diɛ wi̱i̱ ba lɛk wek kakin. Dɛr wi̱i̱ ba lɛk wek yɛ kaman inu tiŋ cɔl lina pari kɛ cak lɛw. Cɛ ti ɛ lɛn yan a cɛ tiŋ a lat a cɛ na rem guɔp. A lat a yan tɔc ci min a lotion. A lat a cɛ na rem guɔp ti cɔ wek a lat lelu ni har. Kɛ a ŋut yɛ la ben ku jam. Okay. So kɛ wek tak kɛ wä nim kä bak loy. Lakin an am baba bɛ lɛ wek la yi ran cɔl anɛ kä daŋ a yin duaŋ. Ita harami. Ita harami. Wa zol fasid. Okay. Wa zol samsari. Wa zol ta ma indak mawdu. Ati duga bɛ lu reference tani. Ku ja wek ka ja ran cɔl ambassador Garang Deng Agur. Aya yogunu ka community a jika lu samsar thin. Ka community a jin ka samsara a ci kɛ loy thin. So yin kɛ dee rakis da wi̱i̱ ba ya bun wala wi̱i̱ ba ya siyasi wala wi̱i̱ ba ya rajul amal wala wi̱i̱ ba community samsar. Kɛ dee thirat rol kua ci kuɔ juec cɛ tiŋ kua ci kɛ cak thua̱c bi tarika sah. Kɛ dee ita agod ma nafsa kɛ dee ku tiŋ wi̱i̱ ba loy bi zabt. A wi̱i̱ ba ya elder wor wi̱i̱ ba community leader kɛ nyuc pa diŋ a wil ben. Ku jɔl kullu section ɛ ban kɛ kɛ bany dee.